Nigame rona dakpile an·senga mo. Balwarang dakpile ka·sinemina. Oeba. Hai, manubarang photo ka·e ronama? Hai, ebra. Hai, uano kopisarang photo ka·nama an·chingba? Hai, ebra. De, angko ka·chengbone? Ambe. Ong·ahaba, ka·dai. Hai, o kosarangchi ka·skanama? Hai, dakode. Ua da·si ka·bagipa photo-ko nina? Hai, nibra. Da·o dakpile sile man·amo? Oe jok. Hai, apon. Je gitaroba gisikan an·sengjaenga de. Noko maibarang ong·ama? Aha, mamung ong·jaba. O, buragipaming hala ong·taia? Oe, attam jokode chu pike, yu pikeko ka·e hala ka·simaiaba. Ida attamba mamamang re·bana charang rido on·emingna waltingaiharo. Bigimin bini kol ka·kora receive-na man·jaha. Una ka·pilora dakpile pitpitaba angko sako grongeming angni kol ka·ko receive-na man·jaha nikle. Walgimikan pitpite dongaba, una keneming phone off ka·e donora nokchi re·bae hala ka·na am·aia. Dakaia chu·ronggiparangde man·a ong·ode da·on wate galsangmona. Ja·mano maiba dake na·a ra·na nangoba kusina dongjade na·ara. Da·on na·a gipinko sandipilnanoba somai dongkuengaba. Watnara ka·pakskaha angara. Una na·aba chingo name dake ma·sichengsa mitchana nanga. Ka·sani nokchujokode watnan ka·pakaiaha. Oe, digen dakengaba anga da·o. Aro ka·samitingo an·tangni ka·tongko bon·e on·na nangja. Maiba dake break-up ong·na nangode an·tangnan duk ong·aro. O nang·na agana gualenga angade. Na·de knakujonggen, walgriksaenganaba. Bao angade knakuja. Hai attamrango re·e ninama? Am re·e bera. Dakode attamo seng·dang mi bijak song·emna angchibabone. Angkode saksande dada watatjawaro. Hai dakode re·boha da·on tangode basako mi bijak song·gen basako ao miksugen. Hai dakode. Seng·rang re·bapilainamo wale robajana? Hoe, ni mangmang re·bapilaina. Mamungkon ra·bajaha are cha·anirangkoba joljol re·ba man·aijok. Hai sala biasa bi·sama? Am dakobara. Kratcha·ade angade nokchinaba. Ayo, mama tangmani tangni nokchi re·nan kratcha·ama. Ui. Ura sakgipara roramba ping·hake namplakon. Hai, re·jana an·chingba, ua kalboto rosani. Hai, ebra. Sagipan da·orode roamesa sayama? Dina gitan, bachiba i·tokenga na·songara. Nang·ona re·baenga chion, teng·me nang·ko sina kenenganaba, una nina re·dilbaa. Hai sala sipaja maipaja, na·songba balek balek. O na·song rosobone anga dokanchina re·angkuna. Meko ra·na? Shampoo bon·changajok, da·si on·tisa chisa aue re·baeha. Roso na·songe? Am, ta·rake re·bae. Am de. Asongbora nara maiko boda dake chadenge donga. Am ong·ainba. Maisa saskangenga na·ara, angade koborba man·ja, da·salo Bilisa View Point-chiango tangchisa agana. Soldi gusunasan saena, mijal salmingeming namangpila. Mainasa a·palchi ong·katbajokge na·ara ka·sina man·a. Alamala sal ong·kaljokode ong·katna siktela angade, noko dongna sikja. Baskonisi exam ong·enga na·ade, poraiba poraijane. Ka anti Mongolbaronisa ong·engaba. Na·sa admit card-kon ra·e name·a, na·ba join ka·e nitaipabo. O, arataiaha na angade. Maikobarang dakskabo, poraijaha ong·ode, ong·jaode angko ra·na man·jano. Oe business-rang dake rona ine chanchiengachim chanchiade. Ong·jaode dokanrang dake rosrangaibora. Nina dong, ja·mano. Hai, re·gnokma, walangi hake. Hai, dakode. Na·ba re·angboha nokchi, joljol. Am, da·on re·angenokba. De, robohane. Am, de. Oi, damo sengseng. Maina chiom? Iba tengkubura. Sako, angkoma biko. Nang·ko ong·jasa ua chola gisim gangipakosa. O, nang·kosana de, angbo. Am dakode rokode. Maina bako matachim? Bachiba inamia manisa. Ba ua skulchi admit card ra·na re·angenga, maina bako matachim? Ong·jade single ong·engenma inesa okam rike niaenga. Single ong·ora maina mitchanachim? Oe, single ong·ode angni ka·saaniko ra·chakna man·genma inesa. Single ine aganora rasong daka gita, double ine aganora na·a duk ong·gen. Ja·mano chanchienha. Dakode nangni phone number-ko donangsrangbora. Angara phone jakkaljaba. O, dakode bon·aiha, nangni ja·mano niakode ade ma·siskajoha. Am dakode na·a roaibone, ade gnok. Am de. Maina okamata? Angna propose ka·raka, angara walrikan donga mo. Maike aganba na·ara binara? Ade ka·a donga ine aganba·naba bia duk ong·na kenebina, ja·mano nienok ine aganbaijok. O, namaibora, hai re·naha. Hai dakode.